Кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне республика шкулӗсенче 6 пин те 700 ытла вӗренекен тытӗ. Тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен 12 пин ачан пӗлӗвне тӗп патшалӑх экзаменӗнче хаклӗҫ. Пӗрремӗш тӗрӗслев хыҫа юлнӑ та ӗнтӗ. Раштав уйӑхӗнче пӗрлехи патшалӑх экзаменне тытма ирӗк паракан сочинени ҫырнӑ. Тӑххӑрмӗшсемпе нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вырӑс чӗлхипе пӗтӗмлетӳ калаҫӑвӗ ирттерӗҫ. Кун пекки хальччен пулман. Кӑҫал шкул пӗтерекенсене тата мӗнле улшӑнусем кӗтни ҫинчен Вӗренӳ министерствинче каласа пачӗҫ. Саспа вуласси, текста каласа парасси, панӑ темӑпа калаҫасси тата экзамен йышӑнаканӑн ыйтӑвӗсене хуравласси тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансен пуплевне кӑҫал ҫапла хаклӗҫ. Тӗрӗслевре 10 балран кая мар илмелле. Ҫак собеседование ирттернӗ вӑхӑтра ачасемпе калаҫса вӗсен шухӑшӗсене пӗлмелле. Собеседовани февраль уйӑхӗнче пӗрремӗш этапӗ пулать. Ҫак февраль уйӑхӗнче ачасем собеседованине тухаймасассӑн вӗсем ытти уйӑхра тухма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та собеседованинчен хӑрамалла мар. Вӑл экзамене тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн экзамене кӗме пулӑшакан этап пулать. 11-мӗш класран вӗренсе тухакансемшӗн те улшӑнусем пур. Вӗсем тӗпрен илсен математикӑпа тата ют чӗлхесемпе ҫыхӑннӑ. Тата ҫакна палӑртмалла, суйласа илмелли экзаменра шкул ачи ҫырса илнине асӑрхасан вӑл ҫав экзамена тытма тепӗр икӗ ҫултан кӑна тепӗр хут килме пултарӗ. Кӑҫал ӗнтӗ вӗренсе тухакансем математика профиль или математика база суйласа илмелле. Ҫак ҫӗнӗ япала урӑх ҫавӑн пек пысӑк ҫӗнӗ япаласем пулмасть ӗнтӗ. Тата кӑҫалхи ҫул вӗренсе тухакансем Китай чӗлхине чӗлхипе экзамен пама пултараҫҫӗ. Маларах ытти ҫулсенче нимӗҫ, француз, испани, акӑлчан чӗлхипе экзамен панӑ пулсассӑн кӑҫал Китай чӗлхипе те экзамен пама пултараҫҫӗ. Вӗренӳ министерствинче палӑртсах калаҫҫӗ, экзаменсенчен хӑрама кирлӗ мар. Ытларах чухне Ашшӗ-амӑшӗ ачисенчен те хытӑрах пӑлханать. Класра илнӗ пӗлӳ ҫителӗксӗр тесе шутланипе репетитор тытса тӑкакланать. Анчах тӗрӗслеве вӑтам ӗлкӗрсе пыракан шкул ачин пӗлӗвне шута илсе хатӗрленӗ. Ачасем шкулта лайӑх вӗренӗҫ пулсассӑн, учитель вӗрентекенсем каланине итлеҫҫӗ пулсассӑн, элективсенче вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, репетиторсене укҫа тӳлесе, ытларах нумайрах укҫа тӳлесе вӗренсе ачасем тата ытларах лайӑхрах экзамен парас тесе эп каласшӑн мар. Ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачасене шкулта экзамен лайӑх сдавать тумашкӑн пӗтӗм услови туса панӑ. Паллах, хатӗрленмелле, анчах шикленмелле мар. Сӑмах май ҫакна каласа хӑварар. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче сакӑр предметпа тӳлевсӗр экзамен тытса пӑхма пулать. Унта ашшӗ-амӑшӗ те пӗлӗвне тӗрӗслесе пӑхма пултарать. Ун хыҫҫӑн педагогсем йӑнӑшсене сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Надежда Андреева, Виктор Степанов.